Omwere bw'abachenu ime county ya Nyamira Daktari Donald Mugoi nigamuchire gati ababwatani bekiumbe kya bateresa abo bwabwatugete chinkwana nga Nyamira tebwati abateresa basomerete obunyagitari kaukwana kurwa sobisi ya somucho na Onyamira Daktari Mugoi nigatebire nga chinyagitari kya Nyamira nigochire n'abateresa baetanitie 15 abo banchere kurwalya nekiumbe yakorenga abanyagitari abateresa banyamira nigokonyora baralirie gucha kongea omugiro inse yaikia yemo egento kererete gukwana ayu. Donald Mugoi, waziri wa afya se kaunti yetu ya Nyamira. Tagetu gukwanira mang'ana atari ekene akona gusambaswa se social media groups cheito na se media houses chinde agote abange se county yetu ya Nyamira ntubwate abanyagitari qualified use 4 county ya Nyamira tubwate undu bwenzi ule kwak kero munyagitari ule se county yetu okoregasi uchakira bunanje waziri twensi to qualified twensi to school twensi to license na ende twensi na togo of services to kutumia ethics na amasomo ali twanyari tukabatokonya kuruwa se school cheito aya bagoteba abantu bechi union gosekurwa chi social media buna mbali batari qualified obuno bolimo ei propaganda ya siasa iyo nari yogotema ngesengi toko elekenga kiyechi yechikura abandi baito bali batete ko gichikura abandi baito bali batete osariria chinyagitari cheito kya Nyamira echi kyarura satambe sana boikas chikira sibone une gitari to ya referral hospital abantu abangi banyamira mbamaitenga yarure enga kieta atwalira mache enga kiaringe nchafu enga kiaringe gotioka enga kimwari go nyagitari amariyo gatayo enga kiari go ikekera abantu bago nyagitari banyoranga unonya bafanyikazi kwa kolega simbayo lakini asaboni yake nyagitari tu yanzero kolega asbia ebwata mariyogo ebwata mache seine ebwata bafanyikazi baise ne bali kolega asiororo tadiro liye kerto gwanza bona koleta propaganda buna nyagitari yetu ne bwate abanyagitari batari qualified igo bali bateba yo toko bakonde mono and to arch media houses na bali bara social media so gwanje ko ino amangana ya health amangana yechi nyagitari obe nayo de siasa murango ndo mwensi nyagitari eno yitagite yatigango tokole siasa ngakitoko improve services lakini tari asokorama abanyagitari baitu